Nyasaye no muya atoiro bomoyo naki tugoteba ng'a kera rituko ria tumobake obonene kiagera Nyasaye no muya nero otoete obomoyo na nero otoete chinguru. Ase igo inche ntagete kobareta eng'ene Nyasaye amarieta nane nkoroku Bishop Stephen Nyakundi ekanisa yankorandie korokwa The Grace Church of Jesus Christ eri Thika Road. Kwa hivyo ntagete toshare eng'ene Nyasaye nyuma totarashare tiga tosabe. Omwana Nyasaye nakobakire ase eng'encho ore omuya onde taiyo okobwekaine na Nyasaye bwa ebikone gwatoire obomoyo Nyasaye emambia ya bono twachire togoteba mbuya mono tiga obakwa naende ogo obonene Nyasaye toseseni abanto bao Nyasaye rituko eri abande kebakoenda chikanisa omonene nasabire obarende na abande bakoenda chigasi omonene obarende tokonye twensi getochi koria ring'ana riao tiga ribe riogosesenia ase emioyo yaito ase rieta ria Yesu Kristo omotore twasabire, amen. Oyo ominto ase chitaika mbwate chinke iga ntagete tokwana ring'ana Nyasaye naende rero ntagete gokwanera ekerenga kiane ng'a what is faith in Jesus, gotwara inki gotwara okwegena ase Yesu. Engaki twaikire abaminto abanto nkorigia bare ng'a nkai bagotwara okwegena gose ng'o bakwegena banto nkorigia bare naki bakomenya obogima lakini emambia ya bono ntagete gogotebia ng'a oyo ominto ase oratwara okwegena naende otware omorembe na ase Yesu omwana o Nyasaye neba naki inki ogwetera emambia ya bono otware okwegena ase Yesu obeke imani yao ase Nyasaye aye gwakonyekire. Igo ntagete nkosomia ake igo nkotebia ominto onye kogora abwo otete kogive up obogima bwao oroche ng'a bwaikire omoerio lakini naro okorokwa omwana o Nyasaye okorusia abanto enkoro ime okokonya abanto babwate emechando emenge obakonya erieta riakorokwa Yesu omwana o Nyasaye. Igo ntagete tochake tororana inki Nyasaye agokwana emambia ya bono. Ekero gosoma egetabu kia Hebrews chapter 11 verse 1 iga egokwana iga imaete abanto momanyete scripture eyo lakini tiambasomere. Hebrews chapter 11 verse 1 iga egokwana iga ase egesongo ng'a now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Yani okwegena nokoba assured egento keria unatarajia torakerora lakini obwate okwegena naki nkerororo asa maiso amwanya bantu torakerora okuna kukwegena ekero oegenete egento tarochi asa maiso ao okiegenete na nkero muna bono oyo ominto na nkoborina kwana korora Nyasaye asa maiso ao naki akororekana naki oratebe amagoko narenga abwate naki oratebe akororekana lakini igo obwate okwegena ng'a Nyasaye naro okuna kutokoroka okwegena obwate faith that there is God omwana Nyasaye bakwe igo okwegena nento kia maana ekero oigenete obwate okwegena ekiari birotena ng'a without faith na kongu sana komogoki Nyasaye ekiari itang'ani gokwegena Nyasaye naro gokwegene ng'a Yesu naro ororo gokwotwara okwegena na Nyasaye naro togocha goteba Nyasaye osine negento gete kiagachire ase gete ekia abanto mbare babwate ebinto bakoroka buna nebi Nyasaye biabo konyora omonto abwate eng'iti agokora ki agosasima oteba ng'oi Nyasaye abande babegete bagachete egento gete babegete ase enyasi bateba ng'oi Nyasaye abande bagenda ebituno igoro bateba ng'a Nyasaye no ara abwo basasima amagena lakini Nyasaye naro ororo Nyasaye tari magena Nyasaye tari ing'iti Nyasaye tari gento gechongire kabekwa ase gete. God is a spirit naende Nyasaye naro ororo so goikotwara okwegena egento egetang'ani oyo ominto goikotwara okwegena ng'a Nyasaye naro
na ari goikotwara okwegena na Nyasaye na mutumete omwana oyo mumaima agacha gutukwera. So you must have faith. You are assured. So ikonta gukwanira iga nkotebinga aseki abantu tukwenda gutwara okwegena ase Yesu. Number 1, again, a reason to go to organize as yes. Number 1, God is an unchanging God. Again, take it down and get come making gentuale or quicken as yes. Ego manjana sao yongo sasi mo say yes or you. That go change. Mwanya bandongo change vale. Mondravara go tevi and tago promise yago tevi. I go promise bakore nekene. Lakini maambia change. Kama itanire. Lakini Nyasaye that go change. Una arenge na bare na barabe mirere na mirere ngakinero yo mintone kwa rengo omwana bono ega no mugakole iye ekoro kinga ngo chenjiole ngakinere gose kwa renge gijana bono liye bunole ngo chenjiole na inji na boigo iye ekoro kinga intumwanya bantu ngo chenjitore lakini Nyasaye tari go change. Oso some kitabu kia Malachi chapter 3 verse 6 yo mintone na bokorora igente Biblia goteba Nyasaye oito tari go change ekina kiya kogera abantu bwenda gutwara okwegena asare ekiyagera Nyasaye tana go change. Hallelujah. Mwanya bantu na bago change, mubasta na bago change, mubishop na bago change, onde president na bago change, onde bwenzo mukao nono mwakoliyo bwanjite mama na bago change bego kwegena ase Yesu. Hallelujah. Nyasaye na bego tari go change kikuwa na iga I the Lord will not change. Oinya sawa ukwana kitabu kia Malachi. Inga inji Nyasaye tindi go change. So you, the descendants of Jacob, are not destroyed. Na kiga kogera abana ba Israeli batare kokora kikoba destroyed. Na intu na tore yego kotumanyanga ki Nyasaye ito tari go change. Arabika okwanga I the Lord do not change. Inji Nyasaye tindi go change. Ekina kiya kokera oyo mintone tubana tukutwara okwegena ase Yesu. Bantu babekiro okwegena ase abantu abange paka mubekete okwegena ase serikali. Mwaka kama okurusi oyo mweko ebintu mbichange. Beko okwegena kwa ase Yesu. Beko okwegena kwa ase Yesu number 1. Ere tari go change. Ere tari go change. Buna renge na bare na barabe mirere na mirere. Hallelujah. Oyo mintone tianda akotebi. Kuru wa ose mna kwa ibole to gachense mangana na mange wa kolira yanda mabe yanda maya lakini Nyasaye tana kuchinja ubwanjere bwa yasole na bagwanjite buna uri igo na bagwanjite akolemereretie bintu mbiro gora bitali komo go Nyasaye lakini akolemerereti aro muye bwanjere bwa mbwana go chenji. Hallelujah. Yara kuba Nyasaye mwanya bantu kanga nole moyo kanga linde moyo igo tikatutwara okwegena ase Yesu tumwanje nemyoyo yetu yonsi tumusasimera omonyene ekiagera tari go change. Hallelujah. Biyoro yo minto ligweteringana elio goikotware okwegena ase ere. Tusokosome kitabu kia Mathayo Matthew chapter 24 verse 35 nko igore ngakie Biblia goteba Matthew 24:35 ego kwana hiyo anamangana Yesu mwana Nyasaye kwana heaven and earth will pass away but my words will never pass away. Ako teba na heaven and earth, whatever you see heaven and earth hizi vitu zote zitapita but his words kwana kukaransa limwere ngere nkieko kare Yesu akwane tenga lingana lya ndi gweta. That's why nganje tekote yabantu ba Nyasaye nga soma linga na Nyasaye ekia kende gionsi kiri kila seri ebibilia paka keve paka getimie na torona kirege kongunga ki Nyasaye mpaka akora ki atimisi linga na liaye ako tebanga heaven and earth igoro na inse mbiete lakini linga na Nyasaye linga will never pass away. Ekiga konga Nyasaye tari go change gienta kwanire na toimuka igoro toimukia matoyo tebanga Jesus must go lingana yamba kalike. Hallelujah. Bantu na toimuka tuensi pito kana Nyasaye na bireja bwensi asoime
Nyasaye ringana ria gukarikirane ikine gia kogera abantu baminto inje naye tubwene kumwegena kubeko kwegena gwitu asi Nyasaye ekiagerere tari ko change manya iga onye ringana ria rigoteba Nyasaye atakubariki manya iga na mpaka aguseseni onde na atema abantu nabaimuka iguru bireje na imuka iguru na majisi yaye tagusuia gento Nyasaye kwanire igo yominta karoso mudini Nyasaye liegene o Nyasaye kagoteba ngakuna uchawi kwa watoto wa Mungu karoso Numbers 23:23 no witchcraft manya iga na muntu te ora koroge ba atoboe na mbaro ni manyete mbaro abalogi mbaro ni manyete lakini onde te ora konyare asengenjo yaki Nyasaye naramu naye ingobwe tukutwara ukwigana abantu mbare okonyora buno karanstabu na uguchi kanisa okwende kanisa bya sana lakini borogolituru gwatwa botuko na ubwe bisite kwagenda gwachikoligereri gwatena ngange gento gekondenda no mukristo no bwene tokorego ingyo tatu arokwigana se Yesu ingyo tamwegenera Nyasaye obweta abarogi iringana yosanga no witchcraft and no sorcery against the children of God onte yorakoroge akonyare igo we need to have this faith in God tutuaro kwegena as Yesu mugakori bunontegererete uko tuaro kwegena somonene ekiagerere tari go change ako tebana lingana lia everything will pass away lakini lingana lia Nyasaye ndigweta manya igo ndigweta muna Yesu akwante ngwira nare abantu nabakoraki Yesu mwana Nyasaye ngwira nare kuye kanisa yaye wikobwebekanya onye bintu mbiro bwana takwegena sibionsi egena lingana lia Nyasaye tanda kungainirira tana goteba nga I'm sorry I didn't mean it genta kwanite na kwana 2000 years ago na 4000 years ago genta kiwekagikirane igo genta kama yakogara tumwegene Yesu na senginju Nyasaye is unchanging God tari go change. Hallelujah. Endo gya kabere oyo mintone kebwenete omwegene Nyasaye otwaro kwegena si Yesu everything good is from God egento kendo bwenete kutwara okwegena manyana ebinto byonsi bi ebiya igo bikorwa si Nyasaye onyo oyo muntu narensigete onye yani imbegete imani yane ngegenete Yesu mwana Nyasaye egerere tabu atikebe onyo Yesu na amenyete ga sense onyo muntu na mbegete ngete shima Yesu takole dikebe none kemo kelongo some historia ya takole dikende kebe nonya oinere oli qualified kova worshipped Yesu mwana Nyasaye igo kende gyonse gekurwa sale igo kirekia Nyasaye tabu atimabe iga kurwa mayoka bilejenero bwata mabe lakini Yesu abwata mayoka so everything good is from God kende gyonse ekia ogekurwa si Nyasaye egina gigenda abantu baminto mwana oli ontegerere tumumurolia otwara okwegena ase Yesu kwa sababu nere okurwa mangana maya no tagetegasi Yesu nero rakwe no tagete familia Yesu nero rakwe familia ngia no tagete omonene akuimuke ekirogo alia soko legasi Yesu okurwa yes tali lazima oende gwaka chibesa tali lazima oende okora mangana mabe elindo nyore kilio tagete Yesu okurwa mangana maya Yesu nero kure bintebia na asomire story abantu abanga se Biblia balenge busa bantu na Batimayo bagosabirira para lakini akaro Yesu ayetororo Batimayo akamurangiri Yesu mwana wa Daudi ndorera mabera litukerie Yesu atenene tegabu bugima bwa Batimayo bugachenji kwarorire ebintu ebyako rubyuka haleluya mongina nale olukurwa manyinga miake menge ebiratenga akagenda akarora abanyagitari bechinguru lakini takonyageti lakini litukelimo ekero amonyolete Yesu agete biro monyana nko nkune yanga yaye muna mukunete iga obugima bwaye bugachenji nki Yesu amoete okubweniwa ebintu ebya byoka Yesu akorwa haleluya omwana Nyasaye ebintu asa mangana mayare na ase Yesu mwana Nyasaye haleluya
igo tobeke okwegena asale ero monyene. Haleluya. Mbwate example omonto nare nero orengase the pool asa amachare gotimbu na malaika once a year. Monto yo akabera 48 good years. Aikaranse tororo tare kunyara kwebeka liyo malaika aburugira amachare takunyara kweruta ime. Abera twara ngora ndorera mabera. Bantu bagochonyo karwari tokoboko na babwata amaguru bya liyo malaika korogire osoime. Monto mpaka gatwaro bororo ime yae. Kionde teyo nande mwanya bantu no baligo. Mwanya bantu mbago konya tata. Beko kwegena si Yesu. Anja mwanya bantu banja yakapisa no kwanjira bwa Kristo. Lakini tobeka imani yao asi mwanya bantu. Mambi gagonjoka. Kiro mondo baitakirete. Bantu bakamutika 48 good years. Lakini gento nkwanjira omusajo oyo. Tayi mugitima okayi gorate abantu bamwabona ngira nikana arosire. Patience yani akangojerera abantu bali bamuganyirire Nyasaye naborabu borocha abandi Nyasaye gakubimuki otakete ko give up. Don't give up on God. Lituko lya ngo ikaliro oyo minto. Nande kero ligoika. Oligoka ne chinkuru sana. Abantu abo bakonda baso amachimi. Lakini this man ekera akanyete 48 good years. Yes ekera achite gabo. Biblia anengonya somande bya sana. Yesu tindo ji Yesu kagwene ti monto le gabo. Achite direct aso monto. Kwaro obuya bwo muganya Yesu. Omuganyite Nyasaye. Ekera Yesu akacha direct to him. Na akamuboli. Muta tobwene monto le ba muteti amangana mangi sana kigera. Esteli aroche mwanya bantu bamutriteti. Lakini Yesu gamubweneti. Naye lero omuganyite Nyasaye obwato kugena se Nyasaye mpaka abantu bakora gosekera batenga bono notenga haleluya ngokuore bosa tori goku yo mintone tenena se Yesu tori goku ayo mubasta kanisa yaone nkantu bakora gotebinge ngwarangire tikwe Nyasaye nako umuntu oyo mukurandire to give up. Yesu na wanjite to give up. Have faith in God. Hallelujah. Kiagara lingana liae. Ekiagara amangana amaya gakurwa sale. Nabago gutuma abantu babere, nabago gutuma abantu batatu, matatu ikirase abantu okurigeri kwaranga Nyasaye gagutumira so umuntu omukwaranga bono. Ayo no bastango kwanira. Kwarengere na bono. Narangire tu kanse ante kukina abande bago kecheri. Lakini ngoko tena Nyasaye atakutumetia so yoyomo. Inki utakorera ayo buya egasi omonena akorangireti onye nero you be faithful with the small. Gakorera kwa very faithful kwa lero yoyomo terenire he will increase. Erinde lingana kanisa Nyasaye tari biasala. No. Nyasaye okurugere gago tumero ro igoro. Otere Yohana olenge Yohana mubatisaji. Ngora asome historia na kumisana. As mighty as he was. Yakoba nayo Yohana sininje. Onako kende street kya chingurumbu atenchake abantu asbantegera. Lakini changwani, ali changwani ali abegete mama yo, akuli annual what broadcast. Akona kugwana ali changwani nga prepare the way for the Lord. Rosi njira yo monene. Ebirata yanga abantu bali kumidoka kuruchitao ni bagenda changwani komotegerera. Nkitutari gosomera bintu bine bina Nyasaye igakurwe bintu ebya kumubwate no abasole neba igora se ari remote Nyasaye gago beautify kirege ndobe omuntu omuya bono ngokotebiga kenteke kendo kende kibwenera tumwegene Nyasaye mono ebintu ebyo bikurwa se Nyasaye kero osome kitabu ya James chapter 1:17 tansome iyo. Hallelujah. Asante Yesu. James chapter 1. Ebintu ebyo byonse bikurwa se Nyasaye. Nyakiyote every good and perfect. Wonder I need it perfect. Perfect ni tukitabu atikemoa. Every good and perfect gift is from above. Every good and perfect, and rain good and perfect. Nga bikurwa se Nyasaye, good and perfect. Bitabu atikemoa, obikurwa se Nyasaye. Every good. Abantu bali bamwegene Nyasaye genda uligire family chiti chia mwegene Nyasaye nebo barengeise abantu aboro na abana babo nakibale Nyasaye obasese nirie nyorete asekete na renge korandia gusiali mongina na rengo yo mukabukire
saa 10 ya mambi abwate ligunjara okoigwa gwanga popo saa 10 elibono gatenyete chinko igoro chinko atenyete aimugetie kanisa akwira mambia kiba igure likondo mpaka bandu banakora ininsa yabo bakamanya saa 10 mongino oyo ogende kanisa osaba oirera otenya chinko oirera mobasta ari ochikunya koroseri gwetsa mongino oli bole mo bwalengo bosini ni bwalengo ororo bole mo bwalengo oboke sana mwako etarikire eretarikire lakini asinge njo mongino oyo ari ku airweta asinya sae abandu bamoranga inenze egotobokia ingotebi abana baya ora kumia nyasaba sesenetie bana baye bacho bakamugurira gamanyete busongo abana baye bagachire abandi bali Nairobi yani it's good gotwaro kwegena se Yesu aba mintu yangote to ligereria mwanya bantu kibagukwana ayemwegena Yesu make your faith in God na leto ko regret you can't regret neba yakongire obugima bwakongire ngaki abantu ngoteba ngobugima bwakongire tiangote binyasaye nyasaye gento ngyo kemokongerete abana ba Israeli bange changwani asimacha tayo ndagera tayo ngiya korekanete nyasaye ko bamana osoka gete bono ine story nekene ngokotebi amache oba inyama yasa utana ko change tutwala imani ya sale haleluya na gokonga amangana na konga ngakieseye peka your faith in God you can't regret haleluya na wala abasimule okolega as corruption igechire aitene na bokongu tigando bakoroke nga embusa don't rush there is God oyo korora kero monte bikora byaye igo tiatumwegene nyasaye kiagere binte bya byonse bikurwa somone bantu bari bagotiga Yesu kwanyora olio soire bunati ungainwa na injungoro kia mali narigega bono ligereri ayeso ago gosororo ngosabura abantu bamino muiso ngo kuoraye Yesu no kure binte bya ebire Yesu akobona nki umondarage you are given the whole world wa ukerege ntense omoyo osire nki urojorage haleluya ebinte byo bikuru asinya sae nanda bonko irorera yona ndingirorere ebinte byo bikuru asinya sae tindi kugwana ngasinge njo na so megenteke inje njo mwanyene is a life testimony ebinte byo byonse bikuru asinya sae tingwe to kindebe ngane chinkuru cyane inya sae akuru ebinte bya ekine kigento gekogera muamini tinya sae kigani maete tingu miss yanti bugima bwane mbogo sarika so long as inda so monene bugima bwane mbogo sarika egine ndonga mileti 100% nawe yo minto ntegererete bugima bwa mbogo sarika abera abe na ora abu abana ba school fees to bwati kuachane kabisa kwa ro mwana ojire school tigango tebi ka wono maite bintu binde bigo koreka na elindo tuale testimony inkioloje na kiora te abantu na ki nganya sae is the provider onye ngwa na kolaka na kiora te abantu na nyasaye nkuruwale onye ngwa na koburu ningangete bintu montago somo kwa digatu kwane gento kire practical ko kike soma lakini kebe practical na kiora te nyasaye nkubweni yaro ngwa na kuruwala kubweni riri liria oroji kwa bweni nigwe kwa rwalire kwa bweni iko kutwala chinguru ka te Yesu nkubweni ale noma itenga Yesu nkubweni ale haleluya so nabora abana ba school fees ekopolete lakini nyasaye ochigure njira eye minete naka ngotene note benga oyo nyasaye asena ikire abana basomire oyo Yesu igoti ya wanja chi shortcut let us put our faith in God haleluya kendo kende kiragere tutwaru kwege nasi Yesu kiragere tutwaru kwege nasi Yesu God will guide your steps nyasaye nero ko guide your steps ekina kingo guide ngobe kiro kwege na kwane asi Yesu nero ko guide my steps haleluya oyo minto nyasaye nere oko guide our steps ako guide your steps ama ite
20 years miaka goja 20 years nga yorabe nero ku guide your steps igombi yakire engaki kwa muthenya sai order my steps ndaye nyasaye mbiya sana tia kubuke kwa tenga na bukwera tebe nyasaye ndaye haleluya tiga korae nero ku guide your steps haleluya mbiya mono sana nyasaba sin ngonyo libaga ninjengendere with this topic tia nyasaba sin sana ndagetengo sabero yo mintona nyokorabu kubwate kende gusumbuete ngosabanga nyasako chinguru ndo nyare gutwara okwegena se Yesu onya kwarenga abu kweranire maega singe njo yamangana yense ira na back to God tia nyasako sisen nanda gokonya let us pray tia tusabe mwana nyasaye nakubakira singe njorumia omotegereri nyasaye oyo ntegerere lituko lya rero namubikira sama bukao maybe nyasaye oyo igalusiru hope asengenju yamangana yense na asabira seretari ya Yesu monene mokonya irane ase imani airane naende akubwati ke na nyasaye nayo bwate kire yento monene mwabere bibe bya nyasaye mukonye konya abande oyo ndarwalite nyasaye mubweni narali nyasaye orengerete na kingo chiko make next week monene mokonya onye naro nero igwete ubugima bwata amenya aseretari ya Yesu taita ti umuntu yate nene aseretari ya Yesu Kristo bia mone kero romia onye kurwarite na asabira aseretari ya Yesu onyo rokubwenigwa in the name of Jesus Christ bia mone kero romia Yesu wataseseniri aseretari ya Yesu Kristo motoria tuasabiri amen bia mono sana tenya sawa seseni na wata wageni wane waje wakwani just a minute bueno Vete soma director na tuanziri kurasa studio akabere batebenga hai yes lakini ninaye karakwani abantu bago yes okay nabukora kwani abantu bago gali bate oboigo oyiroriro mo rigereria soko rukuru ase orugongo rwagusi ekanisa yago boigase okay injengoro kwa Bishop Stephen Nyakundi seitero bogetutu gochinyakisenda ekanisa ya ninje Nairobi angorandi tikarode ko kute Grace Church senge jona uli bagati gankwanie familia yane mongenone Naomi Gechemba commissioner Naomi Gechemba umwa abana bane Destiny Emmanuel na Israel ana bongo kwani mubasi to musani onokoro kwa Nehemiah na aligaiga na wako bakwani nabasani bonse ababasta bonse pina bakwani le mambi yabono Kenya saba siseni mutware litukuligia asante madam asante sana namba yao yetaba 0720638291 0720638291 yes asante sana thank you abageni bagutima itina bagwacha na barabu lakini chinga kistato ikero se tigamba sukere bateberinganira bakwade nonye hai yes skaiga ina sukire na wakwani die mambo ya tora mo director atotevi sawa kama bana wakwani die mambo ya bono samari tengoro ku Jackson Ombongi ndenze yomolai mu bishop Nyakundi kanisa ninga ali Thika Road Grace Church na koro gusinga yokoro ngoro bonchali suneka sawa na kwani no minto era nke mtu no mwapo minto Samuel Moranga asebali panyare ko seniwa amen asante sana na mgeni onde amen na inche no mubasta Nehemiah Langache ngora ndio sekansa the Different Church aya is a Maxerian but in Kabusi nkorwa Kebogi mosocho pia chini ya kanisa yanga na kwa niliumo minone Florence Pastor Florence the Different Church Baraka na the Different Church Oroiden umugaka Joel Asuma na tata wale agiskimu manena wasesenia bantu bonsi ababasta chikanisa
Abans ni studio Moseseni Boma. Asante sana. Na nilinje mbakaribisha next time. Bwana ngocha kubakaribisha ya moyo mai. Ayongo tero rusukurandi. Potere. Sawa nje kuragiri no moteri. Majito mulgere sawa santi. Majito mulgere atigana banchira bagenda sikanisa cyabo bakunyara bagusasima. Ngira nenda rasoma uzumbe yago. Tumago soa asomo genito himabia bono motelito onyereka wikase egitasingeto Caleb litirie taria kabiri botambe ligongo gutigera oliteba igo manjito mulgire taika ya moyoka tonyare tukwira na tugende usanga somo robirite ni baya maseseni ya botambe no tora somtandao Facebook amarandi na ndinko bikwara somtandao Facebook oli onye kwanyu ro mulgeria na bakwenyororo boige namba itu studio 0788666308 manakabire 6 managatano na 3 nende namba ya moyo genda usanga nita somo robirio nendiba ya maseseni